Nilip ahavar Borpung Tarapung arat aphan birta kimi. Borpung Tarapung atovar kaselam ponji aphan KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang ajak dingklui pen Borpung Tarapung arat aphan kachechak. Laso ateng pen tovar kaselam ponji aphan Therepo niphai 12 arni along isom ponpo. Labangso tovar kaselam ponji aphan 1096 crore atangka panong pontanglo. Laso along dolong sitame throksi an selam ponpo. BJP rat chari asong vangdet pen Nilip along ta ason ason kachingthur amo nangle-olo pusi Nilip local MAC Pabitra Rongpi ningje pon. Lapen rong arat atum pen sitame lamthe chepaklang pon. Lasonsi Langsomepi kedam atovar Nambor alangroi along dolong, Koilamati along 10 bed hospital, Koilamati market ahem, Chokihola pen Silonijan atovar, Chokihola Sport Complex hemso latrine ahem, lasonsi tovar melang JJM prekjam kachingthur amo nangle-olo pusi kachoro alamthe chepaklang pon rinti. Chokihola pen nelitum apherangke Tharson Teron nangkelo birta, Public TV Karbi Anglong. 2017 pensi nelitum isi pen isi a-development keklem pangchenglo. Lasi laso aphrang a-Nilip lapen non a-Nilip ke prekchek akechelar nanglitum jongsi humrilo pulo tangte thekdam longji. Chokihola tovar Silonijan pen dak Sanglanghat an BBDC road labangso tovar awostha avepin halaso ahut BJP a-government vangve ko. Lasi laso tovar sitame nelitum haidet pen rat atum ahirjume nangpidunlo, rat atum ingvailo, neliphan MAC nangpamanlo. Lasi rat ajakong pen, neli rat atum jakong nangkipi pen, ahirjume nangkipi pen, Nilip along central government pen NESID pu isi scheme do. Halaso NESID donor minister pensi labangso a-scheme nang sanction pilo. Lasi labangso tovar penap ilitum foundation lepo, atheke Chief Minister ahirjume pen alangli keklem kachipiduk pen lapen ilitum kadokave kachiningri pen Honorable Doctor CM Doctor Tuliram Ronghang sir kachiningri pen lapen kadokave Doctor Numal Momin MLA alangtum kachiningri pen labangso atovar non sanction pitanglo lapen tender sitame call etlo pen labangso tovar non contractor atum keklem pangchengpo, lasi pini penap lake foundation stone le a-program penap doji. Lasi ning arongpik ha mentu akai pelone labangso tovar aphuthak itum kaselam piji aphan hadak kedo inglong arat kedo Borpung punon, Tarapung punon, kesung keboi alangtum labangso tovar kavedet pen ajok keso ke-un-e ahut thedung akesung do. Lasi ajat punon road communication jongsi memetik pulo tangte kaprek infrastructure development itum keklemji aphan sung-o. Tuliram Ronghang lapen ilitum dak Bokajan LA Numal Momin lapen ako ladak ilitum local MAC dak ilitum neli Pabitra Rongpi alanglitum bang Thomas Ami nelitum Langsomepi Rongkimi ahin pen suri suri kechur. Along bangso ahem kekim kerang lake BJP sorkar pensi nangpilo. Apotsi BJP sorkar atum aphan sitame choro parpiklo. Lasi nelitum chehok parpiklo. Koilamati arat atum aphan sitame nelitum chehok parpiklo. Labangso scheme nangkipi pen, labangso ahem nangkekim kerang nangkepatang pi pemeji aphansi nelitum abangke choningri dunthulo. Ning arongpik atheke penap niphai 12 kethom 2024 arni abangke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along manpeng kedoklong lapen ilitum aphan asongjapo akehai Doctor Tuliram Ronghang lapen ilitum kachinghon lapen ning chethenei manpeng kedo Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Doctor Numal Momin pen chenglok Team Karbi Anglong atum anta ilitum along nanghumripo. Nangkehumriji athe abang lahenlo, ilitum ajak dingklui pen akar-inei lapen ning kehangnei jasemet ilitum inglong aren aphan atheke Nilip block pen ha Borlangso lapen Borpung, Tarapung an chedonthor atovar kangpuji aphan mate along kesomji aphansi penap nanghumriji pusi nelitum arjulonglo, lasi ning aronglo. Lasi labangso asai penap kecheng pen mo tangte tik an sita mesen pen keklem kedam ponlong pameji aphansi arnam angno sitame ahirjume hang ponlo. Lasi ning aronglo, Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen lapen Assam government ahin pen itum aphan mesen avarsai nangkipi lapen itum aphan nangkanghon nangkangjinso apot BJP asorkar aphan ili kachoro pi pajir ponlo. an henlo. Penap amei along nanglitum pen kepathik doma abang ko-an si amu pachetong pulo lapuson akenang? Penap nelitum pen tongsekot amei pinak, sitame nelitum abang kekom nai sita bang 8000 pen 10000 armu chetong-ikji.